Üst solunum yolu enfeksiyonlarının yaygın görüldüğü bu günlerde küçük büyük herkes geçmeyen öksürükten yakınıyor. Uzmanlar son günlerde COVID-19'un yanı sıra influenza ve RSV'nin yaygın görüldüğüne dikkat çekiyor. Hastalar burun akıntısı, boğaz ağrısı, ateş, halsizlik ve öksürük gibi şikayetlerle hastanelere başvuruyor. Hastanelere giden vatandaşlar hastalıklarının daha hızlı geçmesi için ilaçların yanında bitkisel yollardan tedavi arayanlar soluğu aktarlarda alıyor. Aktarlarsa son günlerde büyük yoğunluk yaşıyor. Şikayetlerini bitkisel yollarda arayanlar aktarlara giderek sorunlarına çözüm buluyor. 13 senedir aktarcılık mesleğini icra eden Cihan Özdemir, kış aylarının gelmesiyle birlikte salgından dolayı yaşanan büyük yoğunluğa dikkat çekerken geçmeyen öksürük ve yaşanan hastalıklarla ilgili çözüm yolları hakkında önemli tüyolar verdi. Kış aylarının artmasıyla beraber toplumda yine kış bitkilerine olan yoğun ilgi artmış durumda. Özellikle korona süreciyle beraber toplumda enfeksiyonel hastalıkların tedavisinde doğal bitkileri kullanma oranı gitgide arttı. Bu noktada bizim müşterilere birkaç böyle tiyo bilgiler paylaşmak isteriz. Mesela kesinlikle ortamlarını ada çayı, üzerlik veya kekikle tütsülemelerini, imkan bulabiliyorlarsa gece yatmadan ada çayı, lavanta veya bir elma sirkesiyle hem burundan bir sefer çekerek hem de boğaz bölgesinde gargara yaparlarsa bütün üst solunumlarını gün içerisinde orada yaşam ortamı bulmuş bakterileri yok etme imkanı bulacaklardır. Kış çaylarının da olmazsa olmazlarını sayarsak bir kere bu işin başını her zaman için ıhlamur ve ada çayı çeker. Ihlamur ve ada çayı ile beraber toplumda en karşılık bulmuş bitkiler hatmi, papatya, tarçın, özellikle zencefil, zerdeçal, karanfil. Bu bitkilerin damak zevkine göre kişiler kendileri böyle cüzi oranlarda toplum arasında tutam dediğimiz birer tutam çok yüksek kaynama görmeden özellikle kaynamış suyun içerisinde belli bir süre demlendirerek kendi kış çaylarını kendileri yapabilirler. Veya güvenlikleri herhangi bir aktardan da aktarların hazırlamış olduğu kış çaylarından günde 1 bardakla 3 bardak arası içmeleri onları kış hastalıklarına karşı koruyucu tedbir olarak faaliyet gösterebilir. Bir de son zamanlarda son birkaç senedir çam kozalağı bazlı ürünler, çam kozalak macunu, çam kozalak şurubu veya çam kozalağı pekmezi, bir de keçi boynuzu pekmezi ve andız pekmezini yine hayatlarından eksik etmemelerini tavsiye ediyoruz. Bal grubunda da özellikle çam balı veya kestane balı kullanmaları yine kış hastalıklarına karşı, enfeksiyonel hastalıklara karşı bir koruma tedbiri oluşturacaktır. Kesinlikle iyi geliyor ve insanlar doktorlara, hekimlere başvurduktan sonra doğal bu bitkilerin de zaten ilaçların bazını oluşturduğu tarihsel bilgisiyle beraber ki bizim Anadolu kültüründe zaten kadim bir medeniyet. Bu bilgiler hiçbir aktara danışmasa bile her evde bilinen bilgilerdir. Ben sahiplerini tanımıyorum. Ben burada duran